P2 unload solenoid block, sensor common rail, solenoid full pump. Kita cek dulu solenoid full pump. Ini SCV-nya, solenoid full pump-nya. Yang ini sensor temperaturnya. Solenoid full pump untuk resistansi 7,5 sampai 8 ohm ya. Pastikan resistansi bagus. Terus pastikan koneksi terminal bagus. Kita coba untuk errornya. Jadi sebelum cek ke sensor common rail, cek dulu untuk solenoid full pump-nya. Ini di solenoid block-nya untuk P1 unload dan P2 unload nanti kita cek. Udah hilang ya untuk P0193 sama P0628 nya. Kita tes. Jadi untuk engine drop, cek dulu diberesin dulu untuk solenoid full pump-nya, untuk SCV-nya pastikan, untuk resistansi dan koneksi terminalnya bagus sebelum menuju ke sensor common rail-nya kalau keluar error bersamaan begitu. Kalau untuk resistansi sensor temperatur di full pump-nya berubah-ubah ya, sesuai suhu bahan bakarnya. Untuk suhu normal sekitar 2,2 kilo ohm sampai 2,7 kilo ohm. Tapi nggak berpengaruh juga dengan throttle ini. Itu hubungannya dengan glow plug nanti.